tulang nami rajai nenggolan luban tukup, tulang na robot nami lango raja, bona tulang nami nenggolan luban tukup, hula-hula na Martino dohon rajai pardosi, rajai Manalu, hula-hula anak Madjae rajai Sinaga, raja nami raja Bolon, alanang sikop saluhutna, sian uduran ni hula-hula nami rajai Pajaitan, pasahaton si palas rohana sida, tubere muna do pahopu muna, partikionon peamang raja nami, mangido mahami ala tong do hami marsihol, dia kahata pasuga bedot tangyang siak kamu amang raja nami, lao si pasahaton muna, tu pahopu muna do bere muna, partikionon pehu pasatami matuhamuna mardongan mauliate songoni mamang raja nami hamu ma marsiatu kami masuk partikianon bro gabi calahora samang raja nami. Jadi di hita hula-hula Sinaga tulang nenggola lubat tukup tulang rorobot lango raja bona tulang nenggola lubat tukup hula-hula namarhamaranggi pardosi hula-hula na maramarangi Manalu, hula-hula na Madjae Sinaga. Jadi hula-hula na Madjae, ala sadado hita, sian hula-hula, si sada aroroa mahita. Jadi partikianon hupasahatami matuhamu, hula-hula na Martino dohon Raja Manalu. Gabe cala horas, hula-hula pardosi, gabe cala horas, bona tulang nenggolan lubat tukup. Jadi mau lihat ya mak, dihita kana marliga-liga tutur di namar hahamarangi di parhudul. Ala takas dohami nenggolan lubat tukup, tulang doh bona tulang, tong masongon pakatayom munai hami sisada persongsongan mahamian non sesuai doa kepartikiam muse asadus rohatta songoni mapang idua siak kami tulang doh bona tulang mau lihat jadi mau lihat ma dihamu bona tulang doho narisata jala awan non manipuli sian DBB Simalango se Indonesia ala dong do tongosan di DBB ala Badung Jabodetabek sisa daulau dohita teh manik dohot naik patara teh jadi pinasahama jo parjulu tutulangmu manakas amaniandika asa baik ke sakababama mengaradian nok ketua jadi serta memaripungan na silas na pinarsangaman berjujulu tamari teman-teman late tu amat dari bata siala asido pangaramaton na boy perdala sudia kau launon jadi sauti no kono kuhata tu kedua belah pihak asuton tadi do disada di rohamuna berdala dingga sudia ulaunon sanggi manot jalan nerio totong lilian dihamuaka asihaton do silas neroha nang di kedua penangantin holasare do konokku sadaro amuna laho mabuka keluarga na baruon totong ma gugu hamu martangi yang tobat dari bata asa ka na sinakan orahamu totong dikabulkan oleh Tuhan soni ma tabaido kan mamalate jadi mau lihat ya mak sian punguan Badung Raya amang ketua jadi mau latih ma di buatah terlebih manang di Tuhan sosong ini ma ni hamu bere nami lima bere ni bunga Simalango zon rodo kami bunga buatah lima Simalango sebadung Raya mau lebih tu songonon na roron nami las maro hamu itu dot diamu bere nami sayang dia ma sudah mardalan ulonon di bagasan las neroha mau lebih tu songonon nabuyan non ubay kami sa anggaran besarta alani sada ni tahita doi las marohani bere nami malati ma
Jadi marulagulak dak pola singka-singka dohami dang malohami marupasa posodo be hami hola numur do be ono plobat anggo bahopo pak do be mau lihat ma di Tuhan di berekku nai patara teh pola piga hali hoinang tarilu tikina marsahid tangyak tulang asa sau rencana ni bahopumon sadarion tangyang mi dohot layaman ni patar dibagi Tuhan natin nang ate homa maboto boha proses ni si patar na legon aku pun tahu semua lah ceritanya lah ya tapi inilah yang terbaik inilah hasil doa kita ya mang ya jadi masih bisa kalian bahasa Batak bisa kalau enggak saya bahasa Indonesia aja lah ya kalau ada rencana bulan madu ke Bali jangan lupa beli salak si mana lagi hari ini sudah diberkati Tuhan anak pertama laki-laki anak perempuan yang keduanya ya. Amin jadi kalau pengantin diberikan nasihat tak masuk dia semua ini hanya kebanggaan keluarga Panjaitan dan keluarga Manik apa yang menjadi keluh kesah kami di perserahan ini dang gudang be anak ni bangsoi saya dilului boru ni bangsoi Om Manuel adong piga-piga na marboru si Lebanon maaf mula dong na berhasil puji Tuhan ale hubereng ketulang gagal dupe sudi jadi memang puji Tuhan mulubui dupe halak bataki marboru batak gabe tangyang nihita halak batak do beraon wabenon narodo hita marato tu sundaon ay isi bahulu halahon doho ilu bapak jaitan mamang parbuyan itangyak tasaderion saya holsoro ham ay noksau maniat tulang anak nyon anak kusyak kanganon marumah tangga saya katakan hari ini jawaban doa Tuhan turut campur tangan dalam keluarga Patar dengan boru Panjaitan ya mang ya siat DPP Dewan Pimpinan Pusat ala kebetulan aku penasehat di Jakarta dikirim pondasida hudok buhabang ulus manang tupak hudok ala pangoliana dohita manupahi bebo itu jadi molo tupak besiat DPP hubasahaan noninang otik susadia gudangin nasi butong-butong otik sipir nitodi aha benai basahat di DPP Tuhan mana memberkati di hamu alai dang ulus sebuah kami ala Badung Raya nunga mabuan ulus tupak doi basahat DPP itongos ketua natuari abang basahat toninna jadi sudah hamu keluarga besar Manik mau lihat dia mau kaula-ulaku abainon mau pasorik-sorik pe mangulus yak katodokon angguau mangampolo bido Tuhan hai paru maikku nomor 3 hamudu mangulusi bu abenok kumadjaloi ay songoni manang di hamu Panjaitan nakpe hulo si hami memang paru maikku siakang boru Panjaitan sahalina yopung nenggolan molo iguari hamunak king pahopuni tulang sigol maau sial lubat tukup moladong naman ada mau liate songoni nang di bere par Padang Mahodang par Semarang par Badungon saya baru pakai waktu 3 menit jadi mau lihat mak di hami si Malango ala adong nakin nakatulang ay basa molo tulang pakai oi hamubo
ratus mai anak si mai duai, si raja siap pulang katahe. Toluma anak tiokui raja bonori, batu tiang di tonga surut diudai. Tolumai anak tiokui si raja puradusi, datang ratu si tinggi, dosi oko tahe. Si raja toluma anak nahi, imaha tanta perita raja si ratu. Gade di domai, oh si naga itahe. Si toluoku, si sia amai. Nami mahami, tupar galengon nami. Ala takas do hami siya samosir naron. Badamang jo pulo samosiri jo badamang. Gabi, Arobe gabi. Nainggolan, lupa cukup. Dosa mosirdo, kalau aku samosirdo, iro asahu sai tongi gotoku, salele goluku kukujiho. Iro asahu sai tongi gotoku, salele goluku kukujiho. Sini kusoki, pada ke aku hauki, tapi si hasa tak enak bawa. Dogirahan didoloki, doki si Hasan dan emerang bawa, dogirahan didoloki. Lambe alma huta sara, sopola lele sabula kau, perjalanan dan zona kau, cai tubuh sawosi masih hola. Oh harusnya bisa nolitku saiwat atau mateku visita omongu visire aku sari atau mateku visita omongu visire aku sari oma. Samosir doda motor, barang diura doh tawar kota, di pulau Samosir doda motor. Lambe almar huta sara, kusopola lele ngamurakan, di perjalanan dan zona kau, saya di pulau Samosir masih orang. Memaru cuma, bisa nolak ke saya. Aku mateku visita rohmu, visire aku sari hota. Aku mateku visita rohmu, visire aku sari hota. Reggae, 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 daina, tantukan mahoito. Reggae, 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 tantukan mahoito. Reggae, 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 daina, tantukan mahoito. Reggae, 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 tantukan mahoito.
dengan ni ulauta sadarion marsi pauloloan boy mardalan doho dengan asa balitang bapak gabe tu budal hospitaluan ari muna dua hasuhutom magabe ala dengan dohamu marsi paulo Matutu. jadi partikeno saha matuhami hula-hula na majae doho hula-hula sinaga manggidutik masuk kami amang guru Gabi kalah orang samang raja nami. kami jo nanaik si pasahaton nami merheta-heta tangiang do nanaik si pasahaton nami tu bere nami di tikiot jadi itu tuh dia bang diba narosya semar ba do mahatat tatu bereta do tu ibotota Mulai raja nami setabi ma di pungatan namarlas niruha di bagasa pertikinon totong rohita madok maliate tu dawan yang mata dibata ala diledo dihita hari pason satu sedarion sidohonokku perjuluma tu laikudo ibotokku masalah sir aku itu do lae dilas nirohaki setar pai madau sampai sedarion adi gedo gilirakku makatai senarakku dok oma partikian naulina dengan di pasahat amat taribata tuhami iboto muna jala takas di boto itu tulu do ibotom rodo hami tulus sanungan narosya Semarang narosya Punapasukit do narong natinggal di Badungon dilas niro nami itu jongjong do hami dison tulang manang nahula-hula muna dina marsiala nama jalop perbogason persaripeon bere nami do buru namion siap bagas joron itu hatta marhitin aposonai sidohonokku angkia manian berekodo buru konoan sekeluarga na bahagia masugut dijuluni akan na tua-tua lumobi di hadapan di Tuhan dito tang pola gudang do honokku tuh dilas ni roh kima bereng itu do lay ang bulo songonado takas de boto ho itu tang piga boto makatai upasa si monang no dokok kutu itu kudo lay jongjong di purbatiwa mana tak tu panaparan sai pepeng serumah tua malekudo ibotokku dihaliangi akapoparan Matutu. songoni majo hatakku tu ibotokku do olehku diho bere hasian doto beru nakining ngaroba apa do simatuam pasatot tur ni boru tuhami sirohonokku tu ho beru bolo di julunami do beru bursinaga do hoda dang boy hutono musongon nero ni parsino dukmi boleh tulak wau dokono monot tulak dau jadi baru marulau sogo bapak dijulu ma bapak dipudi mahami belum marulau kami sogut hami ma dijulu bapak ma dipudi aku ni musia sironokku bolo nama rumah tanggon buru kurang dorintangan sirohonokku tuh buru sotung perjulu mangaluelu tu bapak iko perjulu doho mangaluelu tu margani berekon ido sasatenguna sebaliknya pesongon ido di hopatar bolo tunga dong na orang lupi di par rumah tanggaon ale bolo amur pengedonian seunang manian ala na takas do boto ho jala pusok mupe di pulau raja do ala ni selamat berbahagia meang berdua dah selamat menempuh hidup baru mak jadilah kepala keluarga yang benar jadilah keluarga jadi contoh dengan adik-adikmu karena hodo syakkan sarupa do hodo tahu sirohonok kutuho digijang maarirang ito rumah parbarbaran parsarepo muna man sujari sirang hot ma mersigonggoman Matutu. asa tu belalak tu sekoru di dolok di purbatua tuan anak mau beredo to baru donga muna atong saurum batua Matutu. bisar matani hari bolta matani bulan saya itu madihamu purna malo masari do anak na dagabe raja panukunan Matutu. saat-saat ni solo tinogu tibutian
Ngasa nungan para rumah tangga munongon. Leleng mahumangolu sa tu panggebean sa tu parhorasan. Jadi ngabe. Jadi pinasaha ma partikianon ala sekaligus dohot punguan PPTSB Bandung Raya bahu pasah tami ma te pengurus. Mau lihat ya mak, pinasahat tu amang protokol. Jadi naparjulu tapuji tuata pardengga basai ala di luas dohita rasi rasa di partikiano di botari na sudengganon di hari na labokon di pasarok kita di bagasan holong doho dame asa aik silan lakuru kinna tu sia silan tua dana bedang marungu tu atong sudi dohita marlas ni roha. Jadi palita mapagabe muda ko staduan ari munana dua hasil tu do margamani gabe doho pajaitan ay nung nga dingga kamu marsi pololoan Matutu. diho laiku lay amani patar doho toy botokku ala doho dohamu nagabe anggota ni sinaga Badung Raya rodo hami satonga-tongani punguani gokko si mau jojo si alusan ala digokkon ni lasir dohamuna dohot tami marlas ni roha polta bulan simanggule hamudo na marlas ni roha dohot tami mole. Jadi di haroronami di son rap dohot punguan na buloni molo tungso disopik kituatta na naik pasahaton anggaran rumah tangga ni punguatan na buloni kami songon pengurus sektor rap dohot punguan arisan las marohamu di haroronami laho pasahaton akaparbui ni holong nami tubere nami ibaga sa partikianon naong majalo pasu-pasu pardongas saripion sa bagas joro ni huriatai marhite hite pastor asa dirok na tua-tua ador halukama tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang saur matua ma laikku pairing-iring pahopu saha tu namar nini saha tu namar nono dihoberi ku patar patardo sudi udauta di bagasa sadarionate patardo nang holongmu tuburu nami buru pajaitan nate tutu dok tulang munak kaning ngaro pajaitan madapotok kami gudang do hujalo kami tanggo-tanggo na bulun aek si tio-tio nang penatinopan ni pamareta marbusa-busa nak kaning tanggo ma tujulan narion patuturot tate patuturon nami do si matu amar kapajaitan alani do honon nami matong asa habang men nasi buruk songgop tu atas dorame molo sada tok kamu namuruk sada mahamu si wadame Matutu. asa ari rangin na digijang panggurgoran ditoru badan na sorasirang to dimuma totong na marsigonggoman Matutu. asa takke na jalawalang galinggang gare-gare tubuan anak mahamu namalo masari jala buru nagabe pangalu-aluan Matutu. sahat di Solo saha matu bortean toho di rodang ni bulan upasahat tami ma ulos ni PPTSB itu hamu punguan Badung Raya mudah-mudahan ala bere doho patarate itu roho tibungan itu lang tidak isodo tulang mamadika te manang ni di dia pehamu na parjolo utamakan Tuhan ade aidang jadi pesta molo seri pasu-pasu tu hak kamu daido baru penot tulang ade baru pe pajaitan daido pos rohanami songo pengurus tulang dipantau tulang doho di Badung Timur kan iya jadi las marham molutuk kami pe napas haton ulus satonga-tonga ni punguan tabani ulus solong nami di pasu-pasu hata ma parsari pe muna dililiti ador hatok mamu dililiti ador muna songoni matang yang nami tutu hatta ijakot to dimuna mai tujulan nereon songoni ma pinasa mardonga moliate
Kita magodang tamang. Jadi di dokna tua-tua saya ada silop pagadong, 2 silop papuli, batung saya ada 2 pehami nama katahon, basudema dapotan uli. Jadi ope di laik kudo ibu toko las marohamu apala di tikiona te itu ate do di lae nunga den gambar dalan ulaunon las rohata. Jadi sayang kiama berenami di pasu-pasu Tuhan di nama bentuk rumah tangga na baru asa boy tutu gabe si pahiuti huton naulo mangihut di tonga-tonga ni keluarga tarlumobi ma di joloni Tuhan. Jadi di like kodok di botok di son rak jongjong dohami sian punguan da boloni doho sian arisa sapanganan sesuai dohot natato Tuhan di anggaran dasarta pasahaton nami do apala di tikion tung marhite tangyang pe naboy tar pasahat tami las marohani ibotokku doho laik kuate. Jadi asa dohonom ma sahasa ni sulit na sa tuboten ni tegaras toho mai di rodang ni bulan saha ma mugabe ajalah horas-horas saya totong ma di dongan itu. Jadi dia mu permusik nami ala naik pasaha ulos pahami tu bere nami pek kamu ma musik tugas inaga. Tugas inaga, gabi gabi. Dengan pegehamu jalamanan bayi huti di mata rompo dio puta si pino pari toga si nagari tanta barita tahe di huta ura togona pasogit pisinagai Dio puta do pino parlai jadi domang are satu sana wadui lihat portidio sudah no diingari toga sinaga margana bolo ditahe ngantar barita bedisato portidio si solo uomo si sia ama itahe diva oputa toga sinagai anti toga sinaga na utar baritai si raja ponor mai anak nasiak kanari si raja puratus mai anak si bayi duai si raja si apuran natahe tolu maani opuri si raja bono di moraleta guarde dia di tonga suhut di hutai tolu ai anak di opu si raja purakusi Kadang ratu si tinggi dosi okota he si raja tolu anak nahi ibang tautan berita raja nasi ratu rubi gabe di domai doga sinaga itahe si tolu opu sia amai oleh Tonani yo puta ito gasina
Pino parnai asatai ngopi perhatian seorang yang paling kasih bola tadi bincang seorang moka tutor seorang nere sadia penoro pepino parni sinagai Tunaso jadi doi tahe nasiori Aino hata poda doto adio pitai Sisa daluara Sisa daluoru Toga sinagai Bargana zio pitahe Una tutora berbakat pertidur Sai horas masude Toga sinaga itahe Itipak asin itu Tupino parnai Musik Toga sinagai Masai elektoi marboru tung masai borundoi Nang soni boru nai boru toga sinagai Sokadoi itahe Gula-gulai Ho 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 Toga sinagai Sai horas man do porunai ho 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 toga sinagai sai horas man ditupak tulai Sabu-sabu mai dege sidang berpadang Sia dia dari anak kira jalan Roh kira marhaso Mai lautko Sia dia dari anak kira jalan Roh kira marhaso Mai lautko Buluson alalo Satu tani daina Di luar taro Ros marohani daina Di luar alo Sia taruh perjalanan Nado, yeah. Masa te per aquí, sabu-sabu mai dege sedang berpadang Sia dia nabu dari anak dirajani Roh tidak berhasil orang bayi mahoko Sia dia nabu dari anak dirajani Roh tidak berhasil orang bayi mahoko Uluson alogo Satu tani dai Dua taro Kos barohani dai Dua alo Dia taruh perjalanan Dua taro Ima tutu satabi di penguata ima ito dot eda rodo hami ito eda songon pasahaton lasni rohanami unang berek kamu sian nilai na teda ito sian lasni rohanami ma bereng
Molotung songonon PAT itu eda baselas marohamuna selamat berbahagia di itu dot eda bahasa enggat matutu itu eda saya hatop itu dot eda di lilit andor nih itu dot eda te itu eda songoni mahatas yak kami bamoleate si birong-birong si birong-birong oke si birong-birong main kenapa rupanya main mari kita ke si birong-birong orang gua birongi beda lanjut terus.
Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Haleluya. Amen. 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 Horas. Jadi mulai tema dihamu saluhut na uduran ni hula-hula nami. Naong pasahaton akan naulina denggan tuhami. Tarlubo bima dibere muna dohot pahopu muna. Saluhut namang raja nami. Dang terbalosok kami. Saya tuhat tama mampalosoni saluhut na. Sayang giat ma. Di pardumuat tasirang. Saya Tuhan ma napataruhok kamu amang raja nami. Asa angyat so nang so ribu-ribu kamu mendapoton bagas muna ganuk mersada-sada. Asa dohonon nami songon hatanis tua-tua mangerbang may nabunga-bunga di tiur matanyari. Selamat tinggal madihami, selamat jalan madihamu tulang nami. Dadah tulang! Jadi songon ima amang raja nami. Gabi ang baru. Naroha dosma rohata dos tahita. Marhata si gabi-gabi ma parjolo rate baru pe olop-olop. Mauli ate ma dihita saluhu na. Toktong marula-hula kita madok mauli ate Tuhan atau perdingkan basa. Di siala asido orong ni rohana. Na toktong mga ramot hita, siyam mulay na sugot, sahat, ibotaryon, dinggan jalaulido mardalan dia kaulauta, ima diulaon pamuliburu hita di bagasan sadaryon. Mauliate si tutudo honon nami parjolo di hamu dong at tubuh nami, rajai raja pajaitan, boru bere nang ibebere nami. Siap kami keluarga besar Opung Renata madok maulate godang diamu saluhutna diaka dong atubuku terlumobi dihamu boru bere nang ibebere nami nadohot mangurupi makobaci ulauta di bagasan sadaryon. Molotung adong pe dia ka na hurang lobi, dia ka pacakon nami, ipabainan nami, maradopok kamu dong at tubuh nami.
Cek. Sayang kia ma tujulan nyarion. Ima boru do elanamyon. Gabe rumah tangga nauli, rumah tangga nadenggamon. Tujulan nyari. Gabe rumah tangga na diberkati Tuhan. Songon ima, songon atamalete na boy tarpasat tami, marodob kamu. Ima mang boru nami, terlumobi hamu dongat tubuh nami, boru bere nang ibebere nami. Ola natamolete mo na boy tarpasat tami, Tuhan memberkati hita saluhna. Tina mardumu sirang pehita siya ning ananon. Saya Tuhan mamangaromoti hita ganuk marsada-sada. Pajupang doa ka keluarga di bagasan Lasindoroha. Suak songoni nang hami keluarga. Saya Tuhan memberkati hita saluhna. Asa dohono ma songon di do na tua-tua ena. Iya, sik. Napuran tano-tano main na rangging marsiranggoman. Tung barata pe pada udo. To di tema marsi gonggoman. Ye matutu. Horas majalah gabe, gabe majalah horas di hita saluhna. Mau Mau lihat tema tutu. Jadi mau lihat matutu tepat. Ate di hamu anak nami. Ada orang so wapu hami ate bohaning adong dohono muanaha. Dok baru main. Dok mah hata mau lihat tu akka keluarga tasudi. Ate mang ate. Oke, terima kasih banyak. Aku mau ucapkan sebelumnya kami mau ucapkan gitu ya, udah resmi aku dan Patar. Terima kasih banyak Mama Bapak. Terus berarti sekarang udah Amang Inong ya. Amang Inong, Bapak udah, Mama tua, Bapak tua, Tulang, Nan Tulang dan opung kita semua ya yang ada di sini. Puji Tuhan semua bisa berjalan dengan baik, mulai dari tadi pemberkatan sampai dengan malam ini kita selesaikan resepsinya. Semoga kita semua diberkati Tuhan sampai di tujuan kita masing-masing setelah ini gitu ya. Terima kasih banyak semua. Horas. Mantap. Udah diborong semua, Tulang kata-katanya. Jadi dari aku ucapan terima kasih karena pada hari ini acara kita bisa berjalan dengan lancar. Dari gereja tadi sampai selesai ini udah jam 6 sore masih ada di sini. Terima kasihlah buat semuanya. Untuk Tulang, untuk Bapak Uda, Bapak Tua, Amang Boru, Namboru yang udah capek hari ini. Begitupun untuk Raja Panjaitan, terima kasih untuk hari ini. Untuk Tulang Panjaitan, terima kasih untuk hari ini. Udah membawa acara kita selesai pada sore hari ini. Terima kasih untuk semuanya. Horas. Horas, tidak. Jadi mulai hati ma tapasaha tua mata debata. Ala asi do holong ni rohana tutu. Mangalehot di tiki di hita arina lehet arina dinggan. Boy sipul ulaun ni yanakon nami dohot parumen nami apala di tikyon. Parjulu sahali kami madok moliate tu dongat tubuh nami. Na adong di Bandungon moliate ma amang bapa do di dainang di burju ni rohamu mangurupi kami di uloto sadaryon nungatung marnalo jahamu amang. Mangulahon ulotan mulai siyan namuhay di bulan-bulan nang salpo saat tu hari hana sadaryon. Terlebih mamusia diburu bere do ibebere nami. Jadi kami dang terdok nami manang naaha di hamu boru bere do ibebere nami. Holan hata mauliate nabuy di pasat tami jala martangnya kami di bagas jauh nami tu mata debata senggiat ma di pasu-pasu. Keluarga muna, di pasu-pasu na niulan ni tangam muna, jala dapotal pesamotak kamu manang tu dia pe mangalaka. So ni mahata nami tu boru bere dohot ibe bere nami na adong. Jadi namang iho muse kami pada mulate tu hula-hula nami Raja Panjaitan
mulai ate ma amang raja ala nung atung di pos ulot tata sadarion mulai siya na mamuhay na manugoti sa hatu Boronginon. Uli jala dinggad do ulot tay sude ala basa-basa ni Tuhan jala ringgas ni rohamu na mangulahon uloton boy pajuk padi saluhut ak kapakatayon. Sa ulat nami pasatay mamuli ate Tuhamu raja ni hula-hula nami pajaitan. Sinaboti mahami. Suang-suang ni manang raja ni hula-hula nami ak kada adong dabedison tulang nami. Ba hata muli ate do na boy pasator nami di hamu na hula-hula nami ak katulang nami na adong do penadison. Nung atong luza hamu jala dilek kamu tiki muna mangulahon ulot to sadaryon. Siang giyak matang yang muna emang tulang hula-hula di sahap pemai tua bara nami jala di jalo Tuhan may ang giyak matutuyan akon nami marana merboru mulai siya no sa 7 hari sidok boti mahami mardongan mauli ate. Jadi upasat tayo matu bapak namin maripuli ama. Jadi mauli ate, songoniman ang dihita na marahamarangi pinopar na puta si Manik Raja, tarlumubi ma dihamu buru bere bere nami. Dusiko ano nulot taon, tarlumubi ma dihita na marahamarangi. Asarap udur hita hutongan ni bagas ni hasu hutota, ima dinalaho pasahaton manang na mga rumator di parumaita doho anakta di tongan ni bagas ni suhu buluta. Songonima ipagidorohan nami. Jadi songonima nanti tidak. Namin pepena ang maruntukot. Nagagulang pwede ko suli marmas ni Roa. Asal pangulumpong kita kadawin na ringan. Dito nga to ka rin parang taon. Asal papadok na kita tubuhani olo-pulo. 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 Thank you.